Ebanandwa yamela misinyaleleme Ndwa dikikibisa fela buntati ubane Wegati kwesile galebo Kane wage basi kaula seletani Aubunono buntati Buntata buntati Umwepa wanyuluse Zaleko kate ya mamwele Mane wage baya sikaula seletani Aubunono buntati Buntata buntati Umwepa wanyuluse Zaleko kate ya mamwele Munganaka mudi badi meya meato ya hao monahi Masolere banandwa ya mela misinyaleleme Ntwadi kikibisa fela buntati ubane Wigati kwesile galebo Munganaka mudi badi meya meato ya hao monahi Masolere banandwa ya mela misinyaleleme Ndwadi kikibisa fela buntati ubane Wigati kwesile galebo Buntati guna Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Ibe jihobane Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Ibe jihobane Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Buntati guna Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Buntati guna Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Ibe jihobane Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Ibe jihobane Agela magale Iseka jwale repulutantwa Gere ibe jihobane Buntati guna Agela magale Iseka jwale repulutantwa Bane wage wa sekgaola selekane se ritane nka sona ge le mmoye mpa go bonolo fetoela dikano thata o mepa wa nyolosetsa kona le tokate ya mangwele ge to le tshwaga le ntse le mata go ba bodi ba botala bo kamele ka go bokamela wa wela kafutso le gona wa kena tititing kafukafu ya segetse bo mamagelo sa go ka wa ba ntlola lo nyakasa le le motho ga tlhokomela go kene ka ge setuo ya fariki itse ga go ye tomathong a bona bolela bo moaparela le mo aphamisa matsoanana gore nnete ya pholosa gatise le motsotsong wa go kiatela after titame mana ka palamane se dikamule ditšhogo tsena tsa fetene kenelo le mosadi se di fedile ga o thobote mo makwetsa ga o apa le nna ke bone ka matlhwanaka ke mang a sa tsebe mo golele o apagetseng mo patile koko inama tšhelo yana mosanyana wa makatsa o ka pheta bolelele o bane o batla o bona kganyapa iphumoletse selang sa yona ya le mona o e bakile komaki kganyapa ga e falela go a senya megodilo balo ba dithabeng jale ke ga e setšhantao sebaka e se sa batho o bona le tho ka phela matlho a yona mo e fetileng teng ba dioko e senyetse molemong a e bentseleng tsa yona fata difotola le metlwang ya tsona ke gapelo e tegefetse le kgujo di gwatha madi mo e tla gaela tele se ka bala makala go ba e tebile a gaela bosigo le motsheage le tla bona ka magata a batho le menote ya bona go jale mona e se e fifile koko inama ke botlhoko bo sa tsweng madi ka mogala wa magasiang ke kebe ka thola legale ke na le gate a ula ka yena ke bile ke sa tsotelele bona teng ke ka pata ba sangana bona ba batlile ba ge ja mmete ke ipotsa gona interview ya mofuta o fenyenne wa e tshwere itseng ga ditua fela ya ba ba feitsi bona ga o tumedi melalantshonyano ka mpa tumanketsane a le metsing ka modi a se ngwana ba sanyalanke ke lebetse a se theledisane a se ritamela metamo